Jenengan apa, Bu? Ora kesewu. Berarti dihitung bareng Ayo, ya. cara dihitung. 1000 dino. Udah 1000 1000 dino itu terhitung dari saat anak di dalam kandungan. Meteng Bu, Keteng anyar aja Ya. awalnya. Saat di dalam kandungan itu sampai anak usia 2 tahun. Nah, dari usia itu masa-masa riskan. Jadi harus terpenuhi gizi buat ibu hamil. Jadi mami pas hamil ojo sembarangan. Kayak entuk sing piye, Bu? Saya untuk ojo sembarangan, ojo apa-apa juga. darah itu ya Bu, saya kan dipangan Bu nek wong duwe koyo aku. Yo sing basi-basi ngono ojo dimakan. Niku, kalau nanti seandainya waktu di dalam kandungan anaknya kurang gizi, ibunya kurang gizi, itu berpengaruh kepada anaknya. Nanti kalau lahir anaknya bisa stunting. Gimana kita stunting? Stunting ki anaknya kerja cilik. Kayak aku. Kayak aku stunting dari Jujur banget. Nah, nanti biar anaknya bisa tumbuh tinggi, sehat dan cerdas. Ini kebutuhan gen tak, Bu? enggak, itu enggak mengharuskan gen. Jadi untuk selanjutnya, enggak, nggih. Nah, untuk selanjutnya aku nonton iki Bu, enten film. Kita nonton film sekedap nggih. Nggih Bu. Ini Bu rusak no. Mau pemilihan soal itu. Banter ki to Bu sarane Mboten nonton. mboten gak. Niku ada anu Bu kepentingan asrale. Dalat. Nah, Bu, dari film ini, potongan film ini mau perasaannya sing dirasake mau Awase wedi Bu. karena Aku nek anake tujuan. Anak yang sehat, Bu. anak sehat. Oke, lanjut ya Bu ya. Ya.
tangkap. 1000 hari itu penting. Nah, lalu wes gitu. Ini menyusui Juni, Bu. Nah, menyusui Kurang gizi. gizi, bisa pendek. Nah, pendek Berat badannya. Berat badannya kurang pas lahir. Nah, ya benar. Jadi Bu, satu, kalau panjenengan hamil itu harus gizinya terpenuhi. Yang kedua, jangan asal nebak terus gizi apa yang cocok buat ibu hamil. Kita harus datang ke tenaga ahli seperti bidan, dokter. Ojo nyamuk nonton songko internet. Aku sosok wong desa ini takut dukun bayi. Ojo dukun bayi Bu. Dan ojo melahirkan yang dukun bayi, itu bahaya. Oke? Lanjut itu. Pakai BPJS. Dan ini kan enten Bisa ya, BPJS. Bu? Saged. Gratis. Dari dulurku ya gratis kok. Lahir ke. Saya saru ya. Itu ya Bu. Nah, jadi Bu, kita kembali lihat ke sini ya Bu. Dampak kekurangan gizi bagi ibu dan juga anaknya. Kalau ibu hamil yang tidak sehat melahirkan bayi dengan berat badan yang rendah. Jadi niki nanti bahaya untuk bayinya kalau lahir bisa nanti prematur. Anaknya kelainan. Hubungi sak botol aqua. Galon. Saya jadi cilik. Seperti itu. Itu karena kekurangan gizi, itu bahaya. Yang kedua, nanti saat bayi lahir itu nanti bisa-bisa bayinya jadi rawan, riskan kena penyakit, gampang sakit, gampang panas. Nanti kalau pas udah anak-anak pertumbuhannya terganggu, pendek, nggak bisa tinggi. Nanti bahayanya kasihan, so biasanya dibully karo kanca-kanca. Kalau kancane lo ya Bu ya. Terus waktu remaja, menginjak remaja di bangku sekolah itu nanti biasanya prestasinya menurun karena tidak bisa konsentrasi. Terus cara nangkepe guru jelasin ngono kuwi angel. Bodoh berarti Bu. Langsung konsentrasi. Nah, Bu. besok konsentrasi bodoh. Ning yo aja digodhok-godhokne anake ya Bu ya. Terus waktu dewasa, nah iki sing marahi, sing was-was iki Bu. Kalau nanti kekurangan gizi dari dalam kandungan, itu nanti kan anaknya pendek, si pendek, susah boleh kalau ya. Apa mana saya gawe terkadang enek syaratnya tumbuh tinggi, oke? Gitu. Ya badannya tapi rokoknya toh Bu. Ya, niku. Terus bisa-bisa nanti waktu kedepannya, masa depannya agak susah, cari kerjaan susah. Karena kemarin dari pendidikannya juga berkurang. Ngoten ya Bu? Nggih. Jadi nanti kalau seandainya panjenengan hamil, tolong diperhatikan gizinya ya Bu ya. Nggih.